Hello guys, nous sommes dans la fièvre du 65e anniversaire de l'indépendance de la République démocratique du Congo. Notre série Lipanda continue. Après les infos de base, on revient dans ce nouvel épisode sur des faits historiques de la RDC. L'espace qu'occupe aujourd'hui la RDC est peuplé depuis des milliers d'années. Avant l'arrivée des Européens au XVe siècle, avec la découverte de l'embouchure du fleuve Congo par Diego Cao, cette partie était organisée en royaume. En 1885, lors de la conférence internationale de Berlin, le pays devient officiellement une propriété du roi des Belges Léopold II et prend le nom d'État indépendant du Congo. C'est alors le début de la colonisation qui connaîtra un tournant en 1908 quand Léopold II accepte de céder les pays qui est alors annexé par la Belgique. Pour marquer les coups, le pays prend alors les noms des Congo belges jusqu'en 1960, année de l'indépendance. Sous la présidence de Joseph Kasavubu, qu'il faut le dire est le premier président du pays, le nouvel État arbore un drapeau de fond bleu avec 7 étoiles, 6 alignés de haut en bas à gauche et une grande au cœur de l'emblème. La devise est alors justice, paix, travail. En 1964, le vocable démocratique est ajouté dans la dénomination. On parle désormais des républiques démocratiques du Congo. Les drapeaux aussi changent. On garde le bleu, mais désormais une bande rouge bordée de jaune coupe l'emblème par la diagonale. Les 6 petites étoiles disparaissent alors que la grande est déplacée au coin supérieur gauche. La devise, quant à elle, ne change pas. En 1966, un petit changement a été introduit. La bande diagonale rouge est agrandie. Rien que ça. C'est en 1971 donc qu'intervient un vrai changement. D'abord, les noms. On passe de RDC à Zaïre. Petite anecdote, le mot Zaïre provient au fait de la déformation par les Portugais du mot Nzadi qui signifie en kikongo fleuve. Le bleu qui symbolisait l'eau et la paix cède sa place au vert pour mettre en avant la forêt équatoriale. L'étoile également disparaît, laissant sa place plutôt à une imposante flamme rouge et jaune au centre de l'emblème. La devise, quant à elle, ne change pas. Il aura fallu par la suite attendre 26 longues années pour voir un autre changement. Laurent Désiré Kabila, qui renverse Joseph Désiré Mobutu en mai 1997, décide de rebaptiser les pays République démocratique du Congo. Il décide en même temps de revenir au tout premier drapeau qu'on a évoqué avec vous. Au fait, Mosé Kabila fait tout cela en référence à son idéologie. Il était lumumbiste, c'est-à-dire de l'idéologie de Lumumba. 9 ans plus tard, nous sommes en 2006 avec l'adoption de la nouvelle constitution, celle de la Troisième République. Les drapeaux vont encore changer. Celui utilisé entre 66 et 71 est de nouveau sollicité, mais cette fois-ci avec un bleu plus clair. C'est ces drapeaux-là donc qu'on utilise jusqu'à ces jours. Faisons un petit bilan. En 65 ans, 4 couleurs sont revenues dans les drapeaux de la République démocratique du Congo, autrefois Zaïre. Nous avons donc les bleus, les rouges, les jaunes et les verts. Parmi elles, une n'a jamais quitté les drapeaux nationaux malgré toutes ces mutations. Il s'agit de la couleur jaune. Vous savez pourquoi? En fait, cette couleur représente l'immense richesse de ces géants au cœur de l'Afrique. On parle ici des richesses naturelles, c'est-à-dire l'eau, la faune, la flore, les minéraux, mais aussi surtout de la richesse humaine, son peuple. Pour finir, un mot sur les hymnes. Dans toute son histoire, la RDC n'en a connu que 2. Entre 71 et 97, la zaïroise était la chanson nationale. Pour le reste du temps, ça a toujours été les débous congolais. Elles ont toutes été composées par la même personne. Il s'agit du père jésuite Simon-Pierre Boka pour la partie texte et de Joseph Lutumba en ce qui concerne la mélodie. C'en est fini pour ce deuxième épisode de la série Lipanda. On se retrouve très prochainement pour le 3e numéro. Bonne fête d'indépendance chez vous.